Dia tenang. Look at that. Mahasiswa baru alias mabar. Iya nggak? Dulu ya. Tanda tangan tanda tangan muka lo, emang gua artis. Gua lo, langsung dengan lo. Kasihan tapi ya. Masa-masa itu kita udah lewati. Jemur kayak gua tuh. Jemur jadi geseng ini. Emang dari lahir nanti mah. Pakein aja. Sama remaja kalau nggak. Wah. Udah sampai ketemu ya. Uangnya mana? Uang apaan? Uang sumbangan? Iya. Sumbangan Kita itu dari BEM jurusan jurnalistik mau ngadain baksos. Berhubung kakak udah tanda tangan, itu tandanya kakak mau nyumbang. Ini sumbangan, tanda tangan buat sumbangan. Iya. Minimal berapa ya? 100.000. Ini nih, Iya, Kak. Ya sama-sama. Apa? Makan jadi nggak? Boro-boro lo, 200-200-nya. Pasti habis. Ya habis, salah sendiri apa? Udah lah, ya gitu. Tadi kodenya kan.